Дийцар дуьйцур ду ас шуна цхьана ненах, цунна цхьаъ бен воцчу кӀантах лаьцна. Сан хаттар ду хьоьга, сан хьоме хьовсархо, мила ву хӀокху дуьнен тӀехь хьан дуьхьа шен са кхоор доцуш верг? Дика ойла елахь, сих ца луш. АллахӀаца чӀагӀо йо ас, хьуна карор дац хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а адам, хьан дуьхьа са дӀадала кийча хьан нана йоцург. Ас цхьа дийцар дуьйцур ду шуна цхьана кӀантах лаьцна, дика ладогӀалаш. Жимчохь дуьйна шен ненас йолу юкъаметтиг хийра хилла цунна. Шен ненан куц йист хилар дезош ца хилла кӀантана. Гуттара а шен цатам гойтуш хилла цо шен нанна. ХӀунда езаш ца хилла цунна шен нана? И сакхт йолу дела езаш ца хилла. Цхьа бӀаьрг боцуш хилла иза. Накъосташца волчу хенахь цунна лаьаш ца хилла шен нана царна го. Цхьана дийнахь ишколе тӀаьхьа яхара и, шен кӀант цӀа вало. КӀанта мохь хьийкхира шен нанна: «Хьо хӀунда еана кхуза, кхин ма йоьллалехь?» – бохуш. Иштта ма хилалаш шайн наношца, АллахӀа гечдийр дац шуна. Заманца кхин а вон вара кӀант шен ненаца. Дешна ваьлча, кӀентан лаам хилира кхечу махка дӀа а вахана, цигахь деша а доьшуш, шен дахар нисдан. Цуьнан нанас чӀогӀа дехарш дора цуьнга, елха а йоьлхуш: «Ма таса ша дӀа, шен хьо бен кхин хӀумма а ма дац, ма йита ша Ӏад», – бохуш. Амма кӀанта шен лаам кхочушбира. ДӀавахара Египтера, шен нана ша йитина. Масийтта бутт белира и шайн ненаца зӀене ца волуш. Амма ненан дог ца Ӏара, шен кӀанте са ца туьйсуш. Цо хоьттура кӀентан накъосташка а, и мел вевзачаьрга а, мичахь ву шен кӀант, хаьий шуна, бохуш. Цуьнга элира: «Хьан кӀант болх карийна, зуда а ялийна, бераш а долуш Ӏаш ву». И мичахь Ӏаш ву хиъча, нана ахча а гулдина, яхара шен кӀант волчу. НеӀаре а яхана, неӀ туьйхира цо. НеӀ схьайиллира жима зудчо, кхечу къомах яра и. Хаьттича, мила ю, цо элира, ша нана ю. ТӀаккха чу йитира иза кӀентан зудчо. Амма кӀанта шен нана гича дог даьтта юьхь цӀе елира. Амал хийца ца еллера цунна. Ша реза ца хилар гайтира кӀанта цхьаьнакхачу хан чохь. Кхо буьйса а яьккхина, кхидӀа Ӏен ца елла, дегабаамца цӀа яхара нана. Нана дӀаяхана дуккха хан елира, амма кӀант зӀене ца волура. Шераш дӀадахара, шен доьзал кхиа болабелира цуьнан. И кхетавуьйлира, шен доьзалца йолу марзо хааелча. Цунна дага эхара, ша муха вара шен ненаца, дохко вуьйлура иза. Вахара иза Египте. Луларчу стага элира, кхечахьа Ӏа дӀаяхана иза. Вахара иза кхечу неӀаре. Вахархочо элира: «Яра кху чохь Ӏаш хьан нана, амма хьан нана елла. Ша елли хӀара кехат яздинера цо, хьоьга дӀало аьлла». Сан дог Ӏийжа, со Ӏад йитина хьо дӀавахара. Амма муха валахь, сан кӀант ву хьо. Хьуна хаийта лаьа суна, хьо жима волуш хенахь хьан бӀаьрг баьллера. Амма ас сайн могуш болу бӀаьрг дӀабелира хьуна. Суна тоьаш дара хьо сайн цхьана бӀаьргаца гича. Ас дукха сатийсира, кӀант, хьо вогӀур вац те бохуш, хьо кхин ван а ца веара. اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. Хьайн ненаца дика хилалахь, хьан нанна санна, дукха хьо цхьанне везар вац хьуна. Ялсамане ненан когаш кӀелахь ю хьуна.